máte sice v kalendářích 30., ale my máme 27. Jsou 2 dny do odevzdání, my jsme v Žilině a dostala jsem zprávu, že VLN Crew má téměř hotovo, tak jdeme zkontrolovat. Ahoj Adame, prosím tě, jak dlouho jezdíš na jednokolce? Je to jednokolka, říká se tomu jednokolka? Áno, říká sa tomu jednokolka. Jazdím asi tak 6 rokov, sice s nejakými prestavkami, ale tak aktívne už teraz trošku. A jak jsi se dostal tady ke klukům? Ku chalanom, to som sa dostal minulý rok tak náhodne, sice aj cez známych, ale začali sme jeden projekt robiť do Film the Ride a tam tak sme sa nejako dali dokopy, spojili nás cesty. A prosím tě, užíváš si natáčení? Celkom je to v pohode, pokiaľ sa vydarí výstup a ľudia na to pozitívne reagujú, tak vždycky z toho ten človek má dobrý pocit a chce sa mu to robiť znovu. A můžu tě poprosit, můžeš to zkusit? Jo, podrž mi. To já vůbec nechápu, jak na to můžeš jezdit. To je neuvěřitelný, jako já jsem se na tom nepostavila na to, že abych popojela kousek, to je hustý. Ty kráso. Kluci, slyšela jsem, že byste 4 dny nespali a chcete přitom odevzdávat video o den dřív. Jak to? No, pretože je to super. No, keďže nám prišiel balíček až o deň neskôr, tak prečo proste sa nehecnúť a nespať a dať to o deň skôr proste, prečo nie. Takže. A jak se vám točí, kluci? No, točí sa nám úplne perfektne, pretože máme skvelých jazdcov, ktorí takmer všetko dajú úplne na prvýkrát. No dobre, tak možno aj na druhý. A inak je všetko perfektne, vyšlo nám počasie, všetko, čo sme chceli, vyšlo úplne na jednotku. Chystáte se kluci na Mejdan? Pozvete nějaký kámoše? Áno, pozveme kamarátov, vlastne, no proste jazdcov, čo sme boli, celá naša partia, pôjdeme, robíme taký výlet, tak uvidíme, možno skúsime aj alkohol prvýkrát a neviem, no, tešíme sa veľmi. OK, díky moc. Je noc, my jsme vážně dost unavení, ale kluci pořád ještě nespí a dostřávají a dolazují své poslední záběry do svého filmu, aby zítra svůj film mohli odevzdat. Uhu!